Ya ahlal baqi' يا أهل البقيع al-gharqad الغرقد antum sawiqun أنتم السابقون wa nahnu insyaallah ونحن إن شاء الله bikum lahiqun. بكم لاحقون Yaghfirullahu lana يغفر لنا wa lakum ولكم al-mustaqdimina المستقبلين minkum منكم wal mustakhirin. والمستقبلين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaallah pada pagi ini adapun ziarah kita yang pertama, kita menziarahi Masjid Quba. Rasulullah SAW bersabda, "Man tatahhara fi baitihi thumma atahu ba'd fa shalla rak'atain ka ajri umrah." Siapa-siapa kata Nabi yang bersuci dari rumahnya lalu dia datang ke Masjid Quba, salat dia 2 rakaat, dapatlah dia pahala umrah. Rasulullah SAW lahir di kota Makkah. Baginda terusir dari kampung halamannya. Lalu Nabi SAW memilih Madinah ini untuk tempat dia berhijrah. Hari baginda diusir, baginda menangis, baginda sedih. Tapi apabila sampai baginda di Madinah ini, terobatlah hati luka baginda. Karena Nabi tidak sangka-sangka kalau orang Madinah ini begitu bersemangat menyambut kedatangan baginda. Di perkampungan Bani Sulaim atau disebut dengan perkampungan Bani Syaibah, inilah tapak Masjid Quba yang insyaallah kita akan ke sana. Orang-orang Ansor Madinah bila dia dapat tahu kalau Nabi akhir zaman itu akan sampai di negeri mereka, mereka menyambut kedatangan Nabi itu penuh semangat, penuh bergairah. Akhirnya mereka menepuk gendang, ramai-ramai mengucapkan kalimat Tola'al badaru alaina min syaniyatil wada' wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'. Apa arti kalimat ini? Telah terbit bulan purnama kepada kami. Min syaniyatil wada', dari setiap penjuru bumi Madinah ini. Wajib syukru alaina, wajiblah kita bersyukur kepada Allah. Ma da'a lillahi da', dengan apa nanti Muhammad menyeru kita ke jalan Tuhannya. Bayangkan, mereka tidak pernah mengenal Nabi itu, tidak pernah berjumpa dengan Rasul itu, tapi begitu mereka mendengar namanya, mereka sudah jatuh cinta. Berbeda dengan orang Makkah, dia kenal, dia lihat, dia saksikan akhlak-akhlak yang mulia yang ada pada diri Nabi, tapi mereka tolak Nabi itu, bahkan mereka sakiti Nabi itu. Akhirnya orang-orang Ansor ini, ada yang sudah 1 minggu menunggu Nabi, ada yang sudah 1 minggu mereka menunggu Rasul, ya, ada yang 3 hari, sebab mereka tidak mau kalau mereka nanti ketika sampainya rombongan baginda ini, mereka tidak mau ketinggalan untuk berjumpa dengan Nabi itu. Ini adalah fitrah seorang pendakwah. Seorang pendakwah selalunya di kampung halamannya dia tidak lagi. Sebab kalau ustaz itu ceramah, apa orang cakap? Allah, kau tak payah banyak cakap. Kami kenal bapak, nenekmu, antum, semua kami kenal. Tapi apabila ustaz itu merantau ke negeri orang, selalunya ustaz itu meletup-letup di situ. Ya, ustaz itu akan diterima orang. Begitu semangat orang menyambutnya. Tapi kalau ustaz itu di kampungnya sendiri dia berdakwah, kurang sambutan. Betul tidak? Itu sudah fitrah. Begitulah Nabi. Di kampung halamannya orang tidak menerimanya, tapi negeri orang mereka menyambutnya begitu antusias sekali. Ya, akhirnya mereka semua semangat menyambut kedatangan Nabi. Setiap orang mengajak Nabi untuk tinggal di rumahnya. Ya Muhammad, ya Rasulullah, tinggallah di rumah
sama sahabat-sahabat Madinah ini begitu gembira. Hari ini pun kita sangat gembira menjadi umat Muhammad. Mari kita sama-sama mengucapkan kalimat Tola'al Badaru Alaina dengan semangat kita semua, insyaallah. Tola'al Badaru Alaina min syaniyatil wada' wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'. Semangat. Tala'al badaru alaina min syaniyatil wada' wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'. Ayyuhal mab'uthu fina جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من شنيعة الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من شنيعة الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ketika itu mengalirlah air mata seorang kekasih yang terusir dari kampung halamannya. Rupa-rupanya di negeri orang, Nabi SAW diterima dengan begitu bersemangat sekali. Orang-orang Ansar menerima kedatangan Nabi itu. Jadi hari ini Bapak Ibu kita semua pun bergembira. Dipilih Allah, dijadikan Allah kita menjadi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sebaik-baik umat di muka bumi Allah ini, umat yang diberi Allah keistimewaan. Kita ini beruntung menjadi semulia-mulia umat, sebaik-baik umat yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kamu ini kata Allah sebaik-baik umat yang telah pernah dikeluarkan untuk manusia di sekelilingmu. Jadi Allah sendiri yang mengakui kita sebaik-baik umat. Allah dalam Al-Quran. Jadi sampai nanti di Masjid Quba, dengar betul-betul, jangan tidur. Sebab ibu ini tidak boleh tidur. Wudhu kalau sudah tidur di sini batal wudhu. Ini tempat ni empuk dia. Jadi nanti tidak tahu angin puting beliung sudah keluar. Ya, jadi tolong dijaga itu mata. Kalau tidak ada minyak angin, di sini ada minyak angin saya. Sapukan ke mata itu supaya taubat itu mata untuk tidur. Ya, sepatutnya tadi bawa sambal tadi itu. Mengantuk sikit oleskan, mengantuk sikit oleskan sambal yang tadi itu, sambal bihun itu ya. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ziarah ini bukan untuk tidur. Kalau tidur itu di hotel. Ya, ziarah ini untuk menghayati, melihat, mendengar. Sebab apabila mata tertutup, telinga jadi tuli. Ya, seperti itu adat kebiasaannya. Jadi sampai nanti di Quba, masjid ini disebut Allah Masjid Ussisa